Guys, happy Sunday. Punta naman sa work. Kasi magtrabaho po kami ngayon guys. Uy, maraming papel ko guys. Sana all. Sana all guys. Tara po kami guys. Kasi mag-work. Ito yung pamangkin ko guys. Kami guys. Sana all. Kasama natin guys oh. Lolo, kuya, tito. Guys. Sana all. Mainit guys, mainit. Mainit ang tirik ng araw ngayon guys. Ini guys. Walang pahinga guys kahit Sunday mag-work. Kasi nanghanap nagtira guys. Pambili ng bigas. Pambili ng alak. Pambili ng alak sa bigas. Joke. May ano dito guys. May saranggula guys. Ito saranggula. May saranggula dito guys. Sana all. Malayo ang nilakaran namin guys. Tungo sa trabaho mga 10 kilometers guys ang bakasin namin guys. Kasi malayo guys. Ito tayo guys. Ang putik na lugar guys. Sana all. Sana all guys. Ito naman tayo sa Kalipaan guys. Agoy. Oh my God. Agoy, ginoo ko. My God, shit. Yung kasama ko guys. Nasa likuran. Dito guys. Pikado dito guys. May ahas. Sana all. Hirap ng dinaanan namin guys. Naputik pa. Agoy, kasana all guys. Agoy. Na guys, kasana all na. Kasana all na guys. Guys, bitbitin na natin ang chinilas natin guys. Kaya nasana all na yun guys. Okay, so putik na yun guys. Na guys. Na guys, yung kasama ko guys oh. Putik na yun guys. Kinay po tayo guys. Baka mabildo dito. Sana all. Agoy. Agoy. Baka mabildo dito guys. Okay. Guys. Uy. Chinilas natin guys. Ano na guys? Hindi na sinuot. Para mas sana all guys. Sana all. Yung kasama natin guys oh. Kuya Lolo Boss. Oh, wag dyan. Uy. Pastilan ito guys. Okay. Oh, God. God guys. Hirap dinaanan natin guys.
Sana wala dito na ano guys. Tayo guys sa paa guys. Tapos sulog na natin yung sleeper natin guys. Ito na guys. Wala nang putik guys. Ang katalwas na guys. Malapit na kami sa pupuntahan namin guys. Nga trabaho. Yung kasama natin guys oh. Lolo, kuya, tito, ninong. Chat me. Guys. Malapit na yun guys. Malapit na ano guys. Malapit na tayo guys. Kunti na lang guys. Malapit na tayo marating ang sa trabaho natin guys. Malapit na guys. Kunti na lang guys. Ito na guys. Nakarating na kami guys. Ito ng bahay guys oh. Ito, guys. Guys, papasok na kami guys. Wala, ito po. Pasok na kami guys. Good morning, mayang gabi. So guys, pasok na kami guys. Nakaabot na kami sa pinaraon na namin guys. Oy, mahaw. Oh guys. Sana all na. So guys, wala natin guys. Tapos na ang isabi natin guys. So all na guys. Kaya magiging namin ito guys. Guys. Tapos na guys. Ito na lang guys. Bye bye.